Tini DBU huurooti. DBU huuro lamalatenni mitte higge diineerenna dagoomunnire sayissanno huurooti. Truly he is the one. He has no follow Truly he is the one. He has no follow Everything is Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ayirraddunna baxamaano DBU huuro macciishshaanonna harunsaano baalunku. Allaha keere shooshanqesinna eltosi ki'ne aana ikkito yinanni kuneeti Ramadaanu giddo baxxitino qixxaawo qixxeessinenna qineessine DBU huurora furduggi yinoommo. Ayirraddunna baxamaano DBU huuro macciishshaanonna harunsaano techora qixxeessinenna qineessine haa'ne shinqoommo qixxaawo maxaaffate qoola maxaaffate qoolinni yaannohanna albaanni xa'mantino xa'mubbara ayirradu ustaazichinke Muhammad Musxafiwiinni higgino dawarooti. Ayirraddunna baxamaano DBU huuro macciishshaanonna harunsaano tenne qixxaawo qixxeessenna qineesse haare shiqeemmo'nehu ani Muhabbi Huseeniho. Qixxaawonke Allaha fajjonni bubbete aanaanni higge macca'nera dagge macciishshantanno. Tini qixxaawo sa'a'nehu ayee woteno mittichonna callicho Sidaami Muslimi Miidiya ikkitino DBU huuronniiti. creation was by him begun. Everything in creation was by him begun. With his infinite power, anything could be done. With his infinite power, anything could be done. Ask Allah for his pardon. Ask Allah for his pardon. As you'll enter the garden. Bismillahi Rahmaani Rahiim. Maxaaffate qoolinni tini alame doogaasine ho'ronsara sinqe qixxeessidhanno battalaati. Ho'ronsa mitte higge jannatunnita ka'a wote kayinni jahannamennita ikkitanno. Jannatu Maganonsa waajjitannorinna amma'nonsa halaalsitanno manni battala ikkanna jahanname kayinni hatteenni gurcho ikkino looso loossanno daga ofoltanno bayichooti. Amma'nanna Magano waajja kayinni danchu loosi hoogiha ikkiro fooqa battalaati. Amma'nanna Magano waajjate ga'ara yine sheemaate eate fano yanna diheedhannote. Baalunkuri techo assinanniho ikkinnina aye yannarano nafsenke giddo noore Allah subhanahu wa ta'ala ikkinohura leellinsho. Woy kayinni hexxotenni calla wo'ma ikkikkinni amma'nonke loosunni leellinsho. Soqqamaanchu sallallahu alayhi wasallam illubba ninke aana ge'ona. Amankenna annanke woy Aadaminna Hawwa Allaha keerinna shooshshanqesi aanansa ikkitona jannatu giddonni fushshe shorrisiisinonsahanna wo'minke baarigaara ikkinoha Sheexaane olammosi. Sheexaanu ninke suwashsho doogo duu'ne amandummo yannara callichimma macciishshantannosi daafira goxicho diafi'ranno. Jannatu giddo nabiyyaatete jaala ikkate baatisiisa hasiissannonkeha lowo baatooshshe baatate cee'ma heedhoonkenke. Techo barra hee'ne Allaha magansi'nanni hashshu taali hashshu taalo isi widira hinge hindiiddi'nanni Illubbanke qufinso. Aakirate sinqe hogophineemmo farashshonke koorre qixxeessi'no. Kadhonkenna barkonke midaado qolle agurre lowo mootichira baantanni baatooshshe jawaante baaxxino. Heeshshonke dirra baala Allaha widira hinge irkirankenni halaala halaalaancho amma'no xawo assino. Ajanna mitte hinge nafu Allaha ledo noonke xaadoonshe jawaachinsho. Hakka wote halaalu maala'lenna loosi'noommo loosi guma la'a hananfeemmona. Ayirraddunna baxamaano macciishshaanonke, ati, ani, ise, isi, insa baalunku Allahawa hinge gamba yine jannatu giddo mushurra ikkate mageeshsha qixxaamboommo? Mageeshshi danchumma loonse alba qolle sayisi'noommo? Mageeshshi danchumma loosate qixxaamboommo? Woy kayinni techono deammoommo gedeennilla hee'noommo? Tini baalanti ninke baalunkura mini loosooti. Yanna dinona jawaanto baqqi yino Allaha subhaanahu wa ta'aala widira hinge bodhino. Lowohu isliminnu egennaami Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'aala togo yaanni hee'rinonka. Halaalinta maala'lisanno coyeti. Allaha subhaanahu wa ta'aala affe baxa hoogakki, sokkasi macciishshite hajajama hoogakki, isi ledo dadda'linanni daddali tirfannota affanni heedhenni wole doodhakki, hanqisi lowoha ikkinota affanni hanqisi lowoha ikkinota affanni heedhenni iso hanqisannore loosakki, iso magansi'ra isira iso magansi'ra isira hajajama uyitanno wodanu ge'ne affanni heedhenni eltosi hasi'ra hoogakki, Allaha doogo gobbaanni ikka mageeshsha wodana ruukkissannoro affanni heedhenni isi widira higge eltosi beeqqa hoogakki halaalinta maala'lisannote yaanno. Before him there were none, of partners he had none. Before him there were none, of partners he had none. He knows what is apparent and what is hidden. He knows what is apparent and what is hidden. For the fate of creation has already been written. For the fate of creation has already been written. His will is always done. His will is always done. And can never be undone. Ayirraddunna baxamaano DBU huuro macciishshaanonna harunsaano Allaha soomanke salaatanke du'aayenkenna zikrenke Allaha taqabbalonke yinanni techora maxaaffate qoolinni yaannoha umi guma umi gafa kageeshsha macciishshiinshummo'nero xa kayinni albaanni Ramadaana lainohunni ka'ino xa'mubbara higgino dawaro widira hinge sa'neemmo. Ledonke ikkitinanni gede ayirrinyunni koyinseemmo'ne. Bismillahi Rahmaani Rahiim. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah mitte xiyyaaqe nooena xiyyaaqe'yano haramete masgiidira jama'u ishu farde isha sagade kaentinni tarawiyyete uurre hee'reenna iillummaha ikkiro ani isha sagadanni insa tarawiyye sagadanna hakko manni ledo uurre kaentinni nayyate hakko manni ledo sagada chaaleemmanso woyim calli'ya sagadeemma yitaati. Layinkimeeshshiti ደግሞ niyya nooenkanni. Niyya'yano tayxe Ramadaana inshallah masgiidaho woyim haramete masgiidira tsoomanni sayiseemma yee nayyatoommankanni. Hattono loosu bayicho assarritte yaana shiima chiggire gattanteennasi tenne niyya'ya wonshammara dichaaloomma. Konni mikniyaatinni niyya'ya wonshummakki gatoommana konnira wonjale ikkannoenso hiittooti yitaate inshallah dawaro qoltinaera agadheemma'ne. Jazakumullahu khairan. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. الله سبحانه وتعالى فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون yaanno. Afa hoogginiha ikkitiniro afino manna xa'mitine ani hasireemmo gede ane magansidhe yaanno Allah. ኢዘን isi qaale ወይንም isi ትእዛዜ ተግባራዊ assate roduuwinke sokkinoonni xa'mora insha Allahu azza wajal dawaro qolammora wo'naaleemmo danduummo geeshsha. Umi xa'mo mayyitanno? Haramaho ወይንም makkate giddo salaata sagadammara hareemma woyte ishu salaati goofeenna tarawihe sagandanna iillumma insa ledo isha sagade, insa ledo nayyate, insa tarawihe sagaddanna ani isha sagadeemmansa sagadeemmanso calla'ya isha sagade kae tarawihe insa ledo sagadeemma yitawo xa'mo kayissinohura lamericho lame wido lame bayicho. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. الله سبحانه وتعالى فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون yaanno. Afa hoogginiha ikkitiniro afino manna xa'mitine ani hasireemmo gede ane magansidhe yaanno Allah. ኢዘን isi qaale ወይንም isi ትእዛዜ ተግባራዊ assate roduuwinke sokkinoonni xa'mora insha Allahu azza wajal dawaro qolammora wo'naaleemmo danduummo geeshsha. Umi xa'mo mayyitanno? Haramaho ወይንም makkate giddo salaata sagadammara hareemma woyte ishu salaati goofeenna tarawihe sagandanna iillumma insa ledo isha sagade, insa ledo nayyate, insa tarawihe sagaddanna ani isha sagadeemmansa sagadeemmanso calla'ya isha sagade kae tarawihe insa ledo sagadeemma yitawo xa'mo kayissinohura lamericho lame wido lame bayicho bande la'neemmo tenne xa'mo. Isha ise ledo sagada manni farba sagadara dandaanno wole jama'a afidhannoha ikkiro insa ledo fardu salaata sagaddo, farda fardi sagadonnohu ledo isha sagaddo mannoota afidhuro, ise gede keeshshe dayinoha afidhuro. Hoogguha ikkiro insa tarawee sagadanna insa ledo isha nayyatte e'e insa ledo isha nayyatte sagada jammarte insa tarawiyensa gudanno woyte isha gatinose lame raka'a wonshitara gottite lame raka'ase wonshitanno. Ise shoole raka'a sagadde guddaa woyte baxxurtawe sagaddawo gibburono hasidhu gede ikkitannona togooti insha Allahu azza wajal. Layinki xa'mose iima rodoonke mayyitanno? Salaate haramu giddo sagadammaranna haramu giddo tsoomammara neeyyatoommanka, xa kayinni loosiisaancho'ya qarru iillinosehura haramaho sagadammara haramu giddo tsoomammara didandoommana, makkate harami giddo tsoomammara didandoommana, mayi woyyannoe yitawo xa'mo kayissino. Tenne xa'mora nabiyyichu sallallahu alaihi wasallam lame wido la'ne lame millaasheeti. Mayyini amanke Aisha radiyallahu anha wa ardaaha zaggabbino hadiisi iima nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam mayyini man nadara an yutii'a Allaha falyuti'hu wa man nadara an yu'siyahu fala yu'sihi. Allahu subhanahu wa ta'ala hajajamate neeyyatino na silatino manni xa konne isehu maati silataho niyya yaa bakka silataho nadre e'ino Ramadaanu tsooma salaata baala tarawiheno ikko farde haramu giddo sagadammara neeyyatoomma yiteho maati neeyyatteho mikinaatese ise afidhona almuhim togo neeyyatino manchi hakkoyericho loosara dandaannoha ikkiha ikkiro loosona loosate dandaannoha ikka hoogiha ikkiro yini nabiyu sallallahu alaihi wasallam ibaada ikkiha ikkiro loosona ibaadu gobbaanni ikke haraama ikkeworicho neeyyateyohanna silatinoha ikkiha ikkiro loosoonke yone coyi haraama ikkiha ikkiro neeyyatinohu loosoonke ibaada neeyyatinoha ikkiro loosona yini xa ise ibaadaho neeyyatinohu haramu giddo tsoomammara haramu giddo sajoonka bara sayisammara yiteeti neeyyatinohu hakku di''ikki mayi woyyannota yinayihura xaano nabiyichinke sallallahu alaihi wasallam gatinsiyorinona kullinke ibnu abbas radiyallahu anhu wa radiyallahu anhuma zaggambo hadiisi iima man nadara nadran lam yasimhu mittoricho loosara neeyyatino manchinna silatino manchi hakkoyericho loosa dandaa baxisiha hoogisiha ikkiro masalan togooricho looseemmo yee silatti lai woyte hakkoyericho loosa dibaxisisi dancha ikke dileellisina mayyiini nabiyyu sallallahu alayhi wasallam macha'a hoogi baxa hoogiha ikkiro hakkoye loosate fakaffaaratuhu kaffaaratu yemiin kaffaara kaffala noosi edu noosina kaffalona maa kaffalona xaaru kaffala kifiyya kaffalona xaaru yaa mayyaate masalan ani mayyee xaarummo wallahi ate mine e'e di''iteemmo yee xaarummo mitto goddanya'ya hakkiichinni maassummo xaare kaeentinni baqa maaseemmo yee itummo isi mine e'e mayi nooe xaara'ya xaaroommohura hakkoye xaaroommoricho taqaaraane loosoommohura kaffaara kaffala gabba''are kaffaaru yaa hakkoye wonjala loosoommohura qixaatete hattee kaffala gabba''aena hatti qixaate maati xa yinayita inshallah la'neemmona xaano hakkuyi hadiisi iima ibnu abbaas mayyini waman nadara nadran lam yutiqhu fakaffaaratuhu kaffaaratu yemiin mittoricho silatti manchu dichaali hakkoye looso loosate didandii maassaata yiniha ikkiro kaffaara kaffalaho woyinim qixaate kaffala hatti qixaate maati xaaru qixaate kaffalanno yini xayi rodoonke togooti ikkitino Ramadaana Makkate giddo tsoontara neeyyattinonka kayinni loosaasinchu loosiissaase mancho qarru iillinosehura didandiitu maassitanno xa yinayihura kaffaara kaffaltawo hakku kaffaaru maati yitiniro ixaamu asharata masaakiin tonne miskiine woyim tonne buxane itisa noose woyinim kiswatuhum uddisiisa noonsa ise insa uddisiisa noose aw tahriiru raqaba isa hoogguha ikkiro dammo borojjicho hirte natsa fushsha noose borojjichimmate loosamanna wocesinni hirte natsa fushsha noose xa borojjicho dianfayi miskiinano itisa didandiitawo uddisiisano didandiitawo aqime dinose maasitanno xa yiniha ikkiro mayyi faman lam yajid fasiyaamu thalathati ayyaam hakkoye dandaa hoogguha ikkiro konne sasenkaricho dandaa hoogguha ikkiro sase barra tsooma gabba'annose giltsete coyi sase barra tsooma gabba'annose ise xa'mose lametenka lamentera dabaroommoha lawaae wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mitte xa'mo nooena xa'mo'yano mittu manchi ledo giwammi yaate giwammihu gedensoonni baxxini xeertaambe yaate xeertaambe ka'ne silkete xaadano didandiinoonni xa'mine ku'linarano didandiinoonni xa'minayiwano dee'noonni silkete afirano didandiinanni yaate hakkoye manna hiitto assineeti xa giwammoommana Ane widoonni calla afu yoommana Allah aguroe hiitto asse xaadeemma yine yiniha ikkiro hakkoye xaandayi gari nookkiha hiitto assineeti afira dandiinannihu woy giwamme giwammina giwamme ka'ne kalaasi ani aguroommana yiniro ikkannonso woy hiittooti yeemma tenne xa'mo'ya. Wabillahi tawfiq, wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, wole xa'mo rodoonke mayite xa'mitanno? Mittu manni ledo giwammummoha ikkiro, hakkoye mancho afirate dandaa hoongummoha ikkiro, silketeno ikko akaaleteno ikko afi'na afira hoongummoha ikkiro, maassate gabba'annonkehu yita. Baddalinohu iso ikkiha ikkiro, Maganoho yitine afu yiiyyesi. Baddalino'nehu iso, baddaltinoeri ki'ne ikkitiniha ikkiro, istighfaara assesi. Togo baddaloommosinkana xaade afootu xa'mammora didandoommona Maganu awufu yoosi, aneno Maganu awufu yooe yitinanni umi'nirano istighfaara asse, isira du'a assesi. Affinoyi du'a istighfaara assa batisse isira neeyyattine istighfaara assesi. Yaa Rabbi maarisi, ewelo ani hunoommosina maarisi, astaghfirullah, toobata assisi yitine du'a assesi. Konne agurranna woluri dino. Mikiniyatum xaando ikkihura xaandiha ikkiro kayinni iso afate dandiiniha ikkiro kayinni, በተለይ konni Ramadaanu aganinni mannu ledo giwamme takoraarranfe hee'rate faqqadamaakkihura hanse ka'neentinni anfummosiro iqirta xa'mate. Hoongummoha ikkiro silketeno ikko hasiisa gabba'anno. Ansummokkinni hoongoommo yiniha ikkiro wodanitanna giddota afaahu Magano ikkinohura iso dogate didandiinannina wo'naalate dandiinummo geeshsha wo'naala gabba'anno. Hoongummoha ikkiro wona yuummo'ne gede istighfaaranna du'a assineemmosi. Wallahu a'lam. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Jazaakumullah khairan ustaazootinke. Ramadaana la'inotinni xa'mo'ya umitti yaate, meyaa beetto konne Ramadaana soonteeti hossannohuna, soonte hossuhu gedensaanni qeelancho saatenni woy mitte afaxxarate mitte saate woy takkulenna hatto lemuu daqiiqate hee'reennase uzurete saate fatsantaa woyte, kuni soomise bainohonso woy dibainoho? Soonte ganaanni qoltaanso woy diqoltannoho? Umi xa'mooti. Layinki xa'mo'ya, Ramadaani sajjoo barraatino, kunni sajjuu barri giddo 10 barri taajuudehona, taajuudehu giddo qole Leelatil Qadiri noona, konne Leelatil Qadira agadheemma, zikire zakkadhanni Quraana qara'anni yite heddanno hedde heedheenna, hattono xano uzurete saate fatsantannose. Fatsantannose woyte aanase hatti uzure aanase heedheennanni Quraanase qara'anni zikirese zakkartanni tonnikka barra diqoxeemma yite niyyattuha ikkiro, uzuresino aanase heedheennanni dandiitanno woy didandiitanno yeemma layinki xa'mo'yaati. Sayikki xa'mo qolte, sooma tirranni woyte assinanni du'a hiittenneeti? Xano soommayi woyte, sooma inte ka'ne inte ka'ne niyyanti woyte assinanni du'a, soomuuti soommoonsara assinanni du'a hiittenneeti? Tirranni woytetino tirranni woytetino hiitteeti yeemma. Barakallahu fiikum, jazakumullahu khairan ustaazati, wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, wole xa'mo ima rodoonke mayyitanno? Mitte meyaati magriiba azaana yinara shiqe hee'reenna yoora wagu dayiseha ikkiro tsoomise ba'annoni yito. Mittu daqiiqi nafu gatiro harrisho ea hoogguro tsoomise ba'anno. Harrisho e'e gede ka'eenna mittu daqiiqino saeenna yoora wawise dayiha ikkiro tsoomise diba'anno. Harrisho e'inonso die'inoti xa'mo. Harrisho e'uha ikkiro tsoomu diba''anno. Harrisho e'inokkiha ikkiro tsoomise ba'anno, daqiiqu batirono ajono. Naam. Layinki xa'mose mayyitanno? Leylatul Qadr ashr al awaakhir, yaani macarrashu 10 barrooti iima Leylatul Qadri ikkanno yine tasfa assinayi, ikkannono inshaallah. Hakko 10 barru barra ibaadunni sayissara agarte heedheenna yewor ababu dayise. Tayyib, hakkoye 10 barruwota Ibaadunni sayissanni Leyletal Qadri afidhanni du'a assitanni ibaada assitanni agarate hasidhanni heedheenna yor ababu dayina maassitanno hatti miyaati? Qur'aana qara'anni zikire assitanni hakkuyi Leyletal Qadri Maganu xaadiseennase ajire afidhaa gedenna hasidhaarichi seyaannose gede Qur'aana qara'anna du'a assitanni agartara faqqadamannosenni yor ababu iima noo beetto yita. Yor ababa iima noo beetto hakkoyeri Qur'aana qara'anni Qur'aana qara'a digabba'annose. Kayinni agarate ise yor ababa iima noo beetto woyinim noo mancho hoolloonnesihu Qur'aana qara'ate, salaata sagade, tsooma tsoomanna ikkeo ikkeorichooti hoolloonnesihu ikkinnina woleri dihoolloysi dihoolloysi. Loworichi ibaadu wo'me noona Leylatul Qadri iillanno woyte woyinim 10 barra ikkanno woyte du'a assinanni, istighfaara assinanni, ibaada assinanniiti geeshsha agara hasiissanno. Hatte ibaada assinanni hee'nena ibaadu iima du'u iima hee'nena hakku Leylatul Qadri yineemmohu afamiha ikkiro hajonke fultu, Maganu wonjalanke maarannonke, duniyateno hasi'neemmore du'ankeno istijaaba assannonke insha Allah. Kayinni konnira masfarte ikkannohu Qur'aana qara'a masfarte dikkitino, salaata sagadanni agara masfarte dikkitino. Eywa yor ababu nookkise manchi salaata sagaddate hoolama ho sagada haraama ikkannokkisiti Qur'aana qara'anni, salaata sagaddanni, ibaada assitanni, ofollasenna du'a assitanni Leylatul Qadri gaxxamaase gede du'a assase danchaho. Kayinni salaata sagada dandiitannokkiha ikkiro du'atenni agarate injinni ikkinnina salaata sagada woyinim Qur'aana qara'a calla masfarte di''ikkanno. Qumnagare Ibaadu iima usurrama usurramme agarate. Ibaadu yaa dammo loworichooti. Di Qur'aananna salaata calla di ikkino. Ibaadu yaa lowo zarfe afinohona afirinohona ibaadu iima heedhe agara noose. Konni aggaxaamenni Leylatul Qadri agarreemmona yitanni roduuwinke amuwinke caate qama'anni zikre assitanni Galtaari wo'mitino roduuwa'ya, amuwa'ya, Leylatil Qadri yaa diofollineho yaho caate qama'nanni zikre assinanni hoo yinanni galloyihura afi'nayiricho di''ikkino. Innama du'atenni, istighfaarunni, ibaadunni sayisate. Caate qama'anna zikre assinanni gara, yaani manzuma assinanni manzuma macciishshinanni gala Di ibaadaho. Kuni ibaadu yaa wolerichootina anfammora gabba'anno. Ibaadu yaa zikire zakkarete, subhaanallah, alhamdulillah, astaghfirullah yaate, qur'aana qara'ate, salaata sagadate, kuri kurinniiti mashguule ikkine Leylatul Qadri gaxxamaanke gede du'a assinanni agara noonkehu. Ikkinnina wolurichinni manzuma macciishshinanna manzuma yinanni Leylatul Qadri afi'neemmo yine goxicho hoonge gala digarahona konne anfara anfa anfammora Allahu gidde Akbar. ikkanno. Na wole macarrashu xa'mose rodoonke mayyitanno du'aau afattarre ka'ne I mean tsoomme hoonse aftiru iima aftiru yanna iillitanno woyte yinanni du'i no yinoenkena hakku du'i maarichooti yinannihu yita. Kuni du'i mayyinayi zahaba zamau ذهب الظمأ وثبتت وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله ይላል። ማጨሸ ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله። እንደገና ሳይኪታ ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله። ትርጉም የመያት ذهب الظمأ ያ ራቲ ማቲ ዘማ ያ gooru goorre honsoommo waa honge goorri goorutenni giirammay honsoommona hakku khalas alhamdulillah hari wabtallati alcuruq ninke daafurre honsoommo kawa ka'a hiikkakkammanni honsoommo hunkiinanni honsoommo bisinke daafurinonkana hakkurichi baalu hari hunkiinke mooli wasabata al-ajru insha Allah ninke daafurre honsoommo daafurinke hari baaluchi goofi kayinni ajre insha Allah dihadhanno digooffanno ofolte qiyaamu barra agartannonke yaate turgume tenneeti. Wolericho wolenna wole hadiisi iimano mayyiinoonni? اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء أن تغفر لي. لديمو اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء أن تغفر لي. سايكتا لديمو اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء أن تغفر لي yineemmo. Turgume mayyaate? Allahumma Maganonke ya Ilaahi inni as'aluka ani xa'meemmohe birahmatika mararaanchimmakkinni xa'meemmohe allati wasi'at kulla shay hatti mararaanchimmakki baalanka iillishshinote. Subhaanallah, wanjalano afiro wanjaluno hoogosi, mannano ikko malaikano ikko wolerichono baala kalaqameeworicho baala mararatto mararanchimmakkinni huuccireemmohe. Maati huucci'nannihu? An taghfira li, wanjala'ya maarattoera xa'mireemmohe. Konne du'aati assineemmo, wolu du'ino noona kayinni majammara yuummo'neha assinummorono ikkino. ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله yinummoha ikkirono ikkanno. Allahu subhanahu wa ta'ala macciishshi'noommohunni xaqqa'mineemmore assonke. Wassalaamu alaykum wa rahmatullah. Salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anera xa'mo nooenka, iseno maati yitiniha ikkiro, ninke miskiinootaho yine sadaqi'neemmona yine woy hedonkeeti. Tenne miskiinootaho sadaqi'neemmo sadaqi miskiinootu noohu baala qawaleraati. Baala qawalera hee'rina kuni sadaqi'neemmo sadaqi baala qawale iillannonso qawale qawalete garinniiti yitannote xa'mo'ya. Tenne xa'mo'yara dawaro qoltine yee agadheemma. Ninke muslimaho miskiinootaho yineenna afaxxaraari dino sareeti yineenna miskiinootaho yineenna ninke afi'noommo haqimenni woy sadaqi'neemmo yine hedo noonke. Kayinni sadaqi'nummo kuni baala akkawaawera iillannohonso akkawaawete garinni akkawaawete gari calla haranno iillannoho sadaqinke hiittooho anfe ka'ne sadaqi'nammora qoltine yee tasfunni agadheemma tenne xa'mo ya ustaazoota. Jaza'ne Allah kaffalu inshallah. Ninke anfe ka'ne sadaqi'nammoraati. Miskiinootu noohu marri baattoraati. Mitte qawaleranna mittowa calla dikkino, baala qawaleraati noohu miskiinootu. Konne miskiinoota yine sadaqi'neemmo sadaqi hiikkira iillanno, hiitte qawale iillanno, baala qawale iillaaronna te'enne hegersitine kultinaera Allah su'minni xa'mireemma'ne. Jazaakumullahu khairan. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Khair, wole rodoonke shiqishshino xa'mima mayyitanno? Ninke sadaqa fushshate hasi'neemmo. Sadaqa fushshi'neemmo woyite sadaqa fushshe yinanni hee'noonninke yitawo lawannoe woyite, xa ise xa'mitanno noohu xa'mitanni noohu mitu mitu manni sadaqa fushshe akkawaawenke manna tsoonsiinseemmona sadaqa fushshe yinanni hee'noonninke. Hakkoye sadaqa fushshinummoha ikkiro, hakkoye mannira uyinummoha ikkiro, buxane lowo akkawaaweraati noohuna mamiichi manniraati hakkoye sadaqa fushshinannihu? Ninke hee'noommo akkawaaweratinso wole akkawaaweratinso ayeraati uyinannihu? Mamiichooti hiitte qabaleraati fushshinannihu? Bayicho anfe anfoommoro anfe fushshinummoha ikkiro woyyannonkena yitawo rodoo'ya. Hakkoye afannohu hattee saante ki'newiinni haaranno mannaati afino. Haarawo manni mamiichooti hakkoye sadaqa fushshawo? Ki'ne akkawaaweeti fushshawo? Wole akkawaaweraati fushshannohu? Mamaati fushshannohu yinayita afannohu insaati. Kayinnilla mittoricho afi'ati mitte richo egennittaro dancha ikkawo. Sadaqa yite fushshitta gedensaanni hakku aatta mannooti Birrakki ootta mannooti sadaqa ani hasi'rummo gede fushshanno yite ammanattoha ikkiro qarru dinosi. Mamiichono fushsho, ate akkawaawera fushsho, wole akkawaawera fushsho. Bicha qumnagare maati? Hakku birra haaranno manni ki'newiinni emnate noosi mannaati. Ki'ne isi yiino ki'ne heddinoyi bayicho masse fushshannoho, miskiinootaho itisannohonso di''itisannoho? So umisi hajora fushshannoho? Tenneetilla xa'mo ikka gabba'annohuna sadaqaho yitine fushshitini gedensaanni indiyawum woyyannohu ki'ne egentini afa hoogginiri ikkiniha ikkiha woyyawo. Ayera uyinoyiro afa hoogginiti woyyitawo. Affiniha ikkiro Hakkoye manna affinanni woyite, Taaga kume birra soommaheho aneetiwe yitinanni. Woynim kowiicho manna affinanni woyite, Ewelora kume birra soommawe yitinanni. Hakko woyite sadaqi'ne ba'ara dandaana uyitinoonni mannooti imnate afi'roha ikkiro, hadara itannokkiha ikkiro, ayerano uyino, mamiichono fulo, hakko qarra abbaare di''ikkinona. Sadaqa fushshe yini'nero ammantinanniha ikkiro hakko manna sammite fushshate gabba'anno'nehu fajazakumullahu khayra. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz jazakallahu khairan. Umi xa'mo Ramadaana soommeemmo woyte niyyatenni calla ikkanno yinoonni. Inna rooru manni niyyateno hee'renninni afuunnino coore sooma amaxxanno. Kunni mereero badooshshisi maati woy qarru maati? Layinki xa'mo, Mittu manni xibbu noosihu woy xiwame hee'reenna Ramadaanu qadaosi. Hakkoye Ramadaana qadinoha qolate lowote gurete ee qolaakki manni no. Kunni mannira hakumensa maati? Xaano Ani barra mulu soome hosoomma. Iske asiru geeshsha nutsu ikke soome noomma. Tini magiriibu azzaani iilleenna loosu aana hee're afaxxare kae afaxxare kae salaatammara yeemma wote uzure daggaoe. Kuni barra mulu soomomma soomi'ya ba'aonso baeonso indegena hige sooma nooenso woy isinni ikkawo. Xaano soomma soomme hee'neenna haakkita woyimmi anjichu egemmama dihasiissaa yiinoonni. Inna ani mittu manchi salaatu aana uurre hee'reenna hakkitu dayisiha ikkiro salaataa hee're tufate dimacha'aasi. Ma assa noosi? እና ጀዛኢከ አላህ ከፈለው። ሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። طيب bismillah wole xa'mo rodoonke mayyitanno Ramadaanu tsooma tsoomate barru baala neeyyatanno manni no. Hashsha hashsha suhura ite kae woynim tarawiye sagade ka'anno woyte nawaytu sawma gadi an adaa'i fardi shahri ramadaani iimaanan wa ihtisaaban yaanno manni no. Wole wolu dammi wolu manni dammo neeyyataakki manni no. Ayeti tikikkile ikkinohu? Neeyyata noosini? Neeyyata nooha ikkiro dammo hashshu hashshu baara baala nawaytu sawma gadi an adaa'i yaa gabba'annonso hiittooti? Sunna hiitteeti? Yite xa'mitawo rodoonke. Rodoo'ya dawaro ikkannohu niyya niyyantannihu Ramadaanu ga'a earaati yinanni woyte techo sajjoonka barra tsoomeemmo yine niyyantay. Tayyib konneeti niyya yaa. Barru baala soodo soodo tara suhure intanni woyte ga'a tsoomaata afeno afinoe ga'a tsoomannota afeno. Suhure itanno woyte ga'a tsoomaraati. Hatteeti niyya yaa. Wani coyi hatteeti niyya yaa. Majammaru Ramadaanira sajjoonka barra tsoomeemmo yee nayyata hasiissu mayiraati yitiniha ikkiro minaalbaat goxichu qeeleennasi mitto barra suhure kaikkinni galara dandawo. Suhure itikkinni galara dandawo አይደል? Majammaru barra neeyyatino nayyatino niyya kainokki barrira baraassannosi. Kayinnilla barru baala suurete ka'anno woyte niyya yaa hatteeti. Qaalunni nawaytu sawma gadi an adaa'i yaanni lafallafa Sunna di''ikkitino, bid'a ikkitanno. Sunna ikkannohu wona yoommo'ne gedeeti. Sajjoonka barra tsoomara niyyata, barru baala dammo suhuura itara ka'anno woyte hatte hatteeti niyya yinayiti. Masalan, sajjoonka barra tsoomara niyyatino mittu manchi mereeroho xiwame kaeentinni tsooma aguri sase barra. Shoolki barra tsooma jammari. May maassanno? Majammarya neyyatihu niyya ikkitannosinso xa haaroo asse neyyatanno yinoyihura haaroo asse neyyatawo. Gatinosi barri tonnu barri gatinosi masalan tonne barra gatinoha baala tsoomeemmo yee nayyatawo. Konni mereero suhura ka'anno woyte niyyisi isooti ka'a hoogiro dammo hakko barra neyyatino niyyisi ikkannosi insha Allahu azza wa jal. Tayyib. Layinki xa'mose iima rodoonke mayyiitanno? Mitu mitu manni dhiwame kaeentinni woynim meyaata ikkituro godowinni heedhuro or aganu aganu aganunni worawabu daannose woyte ittanno or qansitawo meyati dandaa hooggura ikkiro ilaancho ikkite ka'eentinni mundeete dame ilaanchimmate mundee uurritusirono iserano ikko qaaqqoseno ikko tsoomase goddaassanno yiniha ikkiro itate faqqadamaase. Godowii nootino itate faqqadamaase, dhiwamino manchino itate faqqadamannonsa, xaano musaafira ikkino mannino itate faqqadama. Kayinnilla konne ita faqqandinsahu Ramadaanu giddo dandaanno woyte kaffalanno gedeeti, qada'a fushshanno gedeetina Qadaa'a fushshate iima challi yee kaeentinni qadaa'a fushshaakki manni noona insa hukme maati yite xa'mitawo. Allahu subhaanahu wa ta'ala shiqqanno woyte qaxxa'amansa digattaate. Ramadaanu yaa fardete giddeetaho. Konne giddeeta dandiiha ikkiro Ramadaanu giddo tsoomewokki manni hoogiha ikkiro dammo ite kaeentinni qada fushshewokki manni ga'a xa'mamasi digattanno. Wonjalaho kabbaade wonjaleeti, istighfaara assa gabba'annosi hakko manni, qadaa'u noosiha ikkiro kaffala gabba'annosi. Mannu edi noosi manni, mannu eda kaffalikkinni gatira gatiha ikkiro hakko edi edinni xa'mamaaho gede Maganu edano kaffalinokki manni xa'mamasi digattanno. Indiyaum Hakko manchi kaffala dandaanni kaffalikkinni reyiha ikkiro beetesabesi tsoonte kaffaltosi yiti yinoonnihu Nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam. Ama'ya reyituna qadaa'u noosena kaffaloni yite xa'mitunsata mayyiini? Hal.